Jæja Logi, 2-2 jafntefli niðurstaðan í vægasett líflegum leik. Hvernig tilfinningin að jafna leikinn svona á loka sekundunum? Já, hún bara eðlilega mjög góð. Það er gott betra að fá eitt stig en ekkert og úr því sem komið var, við vorum mjög slækir í fyrirháleik og lendum undir 2-0 og náum að jafna leikinn hérna á síðustu sekundum leiksins og það er bara mjög gott að sýnir að það er smá kraftur og tökur í okkur ennþá. Mikilvægt stig í þessari botnbaráttu, komið ykkur einu stig ofar hérna í dag. Hvernig fannst þið liðið spila svona heilt yfir í leiknum? Mér fannst við vera slakir í fyrir áleik, mjög slakir og opnir og við leipiðum í gegn og Andreas stóð sér frábærlega í markinu, síðan fá okkur mark og aukaspyrnu sem fyrir í gegnum vegginn og svona þannig að markið sem þeir skora í lok fyrir áleiks var slakur varnarleikur okkar hálfu og þannig að en svona seinni hálfleikur var góður og það er eins og segja, það er betra að fá eitt stig heldur ekki neitt. Já, eins og segja, betra að fá eitt stig en ekki neitt. Hvernig líst þessu á framhaldi núna? Þið eru ekki alveg sloknir ennþá? Nei, það er alveg ljóst að við verðum að ná í þrjú stig í næsta leik sem er erfið leikur út í Vestmannaeyjum og en við tökum það með okkur sem að gekk vel hérna hjá okkur núna, það gekk vel í seinni hálfleik, við skorum tvö mörk og höldum markinu hreinu í seinni hálfleik og það er eitthvað veganesti sem við getum tekið með okkur. Hver er staðan síðan á Sölva Geir Ottesen, erum við vonað honum á næstunni? Nei, ég hef að það. Hann er bara í sínu, það væri þá fyrsta lagi eftir landsleikjahléið, það er svona veik von.